तो प्रांसी फेरंके अबितुंग दमहाना ना केरो पेपर पिगलो अथिंदा चैनल दो पिगयो लसे abang putin a proprietor to mahem putum pandami nilihin pen kiwang pot pini nale tum dang nang komri pon pot nale tum hana kero paper pilo nilitum nang litum han jasemet ki phanang ko kela puhen lo nilitum APHLC non lom social media long tame la pen lam ben tame la puson ka chepang jar dupi khangjang lo lase la so puthak rat ma confusion ka vidya je phan mate kamang huwe de je phan sin nang litum phan jasemet nang phai lo pini bangke lasi non lom long walk pudi akeng ben ke dam tum jasemet APHLC along alangli spokesperson lo alangli angtong inti lasi alangli nilitum central committee president lo kai sarjai ka third pen tami anisi press media theng no social media long tami peklang lo je labangso a program a schedule ke deng bangke lake APHLC central committee pen chingwai sarpen le ke deng pon kali laso posi nilitum tame ladak LA hoipen pini labang so pherang ke amai phapom det po lasi nili lam thening je prang inu pe inu pachini det po lapu adar ke do bangka langli Anthony Bongrum lo alangli ke damtang anam lang pi constituency pen alangli candidate lo lapen non secretary pusi deng bom lapen nilidum ke do bangke alangli Pranjal Kro lo lake Bokajan LAC long alangli secretary lo lapen lapu niliar vi ke do bangke kache BP alangli Bokajan women wing long APHLC LAC lo Bokajan LAC long alangli secretary in charge lo lapen lapu adar ke do bangke Hondor Tokbi alangli nili belong general secretary lo constituency lapen do ulang sedani li pichinia de po laso posi nilitum jasemet pinia bangke rada tom phan isi klar dak isia message ki pi phan nilitum nang hang lo lasi ilitum chini asong tilong tame itum school edun setame itum lapen itum ason sports long tame itum abidisar doji baile tum aphanang ke guide tum doji lapen nang thanang ke nang ke mum tum doji lasi non party long tame song long tame highest level decision making pulotangte central committee hanlo lapen central committee long ke amoyar bungke president hanlo president lapen general secretary lo laso posi central committee pen ajat alam akam ajam damen iltuman ke claim ke damjia puthak chingwai sar pen ave pulotangte nilitum bangke dengdung thek thedat po Bokajan LAC pen ke lahelo nalitum ban pachini athema komar ne abang phu non ingtia sang ho claim lo mo komar ne aning hang chak bang ling komar ne muni ta claim thek po party lo ba komar ne next time bang ke komar ne abang phi dame ba bang phu dame claim jam po lason claim jam dam jam claim jam dam jam lo pulotangte isi party long isia discipline si maintain te dat po lapen monon phi party phan isia ke no dak la poson ang thek do kok jiba party phan ka heno ji aposon a changes do kogi lasi nilitum highest level body decision making ke central pen hello posi central committee pen ko pima nilitum phanang ke thanang ke mum banang ke ja tengsi nilitum ke produn thek choji pusi rarato phan pini bang ke ladak pen pachini lo laheno nalitum banang ke pa te ise alam the alang itu la longbok tidam ke APHLC central committee pen le chingwai sa le gide gani lo gadi pulote alang itu ke la longbok tidam ke nang itu APHLC aso phane kan hokma mate alle ma mate kar beng morat man kan hokma mate ali asukta khali alle lapen akana hok wang we prang isia point li ning je thudat po ki pakla thule thol lo pherang ke to mandame athima non alangli nang ke play ke lake president a role sinang play wrong for example de alangli non highest level body decision making bulotang de president hello mati di lasi president pen hukum thot he aprang jong si pine claim dat bulotang de lake president a role sinang play de lo president a teng si alangli ke kam nang claim dat lo lahen lo lapen alangli kipu APHLC pen COA ba APHLC pen chujeng ba jir ami tum thang mane ka COA ta be la pen thang against ta be pusidame isi kladak pen nilitum ke theknam long bangkal halo alang li bangke non bangke alam pen apart akam si claim thurong tasi lason ke claim ke dia je phan Bokajan LAC andar ladak 6 constituency do posi ka prek president a secretary tum tami la poson ke claim tum dia je phansi nilihin betame puthot CCR level office bearers tumaran tami nili pachini pon thule thotlo
Tante non bangke la tum non la do or die long back to justice so keng dam dan ke song bangke ni jangar bi anglong na tuke petang pon ada usi alang tum kenangan sosial media long talang dan cuci pon lo tang de aku hapun apa tang dat pen pu nihan karbing long anak tu tamia lang itu non napang ceng bom lo nali tum lapu central committee kan ke thang concern of pin man selang tum so aja mek bang ke deng kon bom lo ku fit tame na tum press meet tame patumi apoi tame dipel tum da people lo people sialang tum la so thak pot alang tum continue to boy lo tum in ton bon pitel lo la ke mane kapin khadun thek do kapin khadun bang do ko ka thek ko ba jongjung aning ge hang penta thek ko la bang ge aning ar lo ku pitong kama thane muni de tum phan ke ili tum chini la bon edet mati di la se ko pia planning dong ge donia alang li ko pia kama thapen dong ge claim lo ne mate ko pine la bang ne tum chini dun edet lo sita me officially pe na bang ke nile tum ke deng dun no da ko la hen lo klar da pe na bang ke la pen isi mone to man ke arona teng ban ke wangri puge puno da ke pot banganing hang lo ko an level to up to mane kona kilometer si dami ma ba ko pan se ke pale dami ma nil tum bang ke constitutionally indian constitution me lelang nam sta freedom of movement ko ko si wangri puge puno dai bang ko an this how long it will take they will go as per their own wish lal hen tum bang ke asi sitamen il tum bang ke officially bang ke nile tum bang alang tum ke claim issue me sen no mene sitame isia disiplin no kok posi nile tum bangke la bangke officially bangke ni tum deng thek thek proposi nang le tum bantame pachini thule tholo tante la bang so long bak to justice kana jong la kete ki dia sun pan voter list meaning than jiman constitutional validity lang namang constitutional tengpen kidam tang ni history si than chompo song atum de first itum song alam si thanamang UPDS pen chenglok KNLF KPF lapen non KPLT ni PDC ke lapen lason tang taksi UPL itu kado kawi arm struggle tai tum theklong lo laso arm struggle pinangan kache song pen hempre ka farman that elong ri chalai kom nang pu labang so a farman pen kache song pen muni tum apranda dam piglu tang de tum pini methang charju sina bai tum karbi anglong along kopi si tum ki chun ma kopi si ke long ma di ili tum jakong si chehang bom titilo setame labang som ajak kong chehang hele kaman pe tum ka che song along bangke government of India lapena some government tum bangke jakong nang ki piji along bangke instead of giving more power they cut the power what already it has been enshrined in the constitution play tum purama constitution long ke dotang hormu bangsi nang thanun pet itli government of India tum lasi lata itum practical itum theglong edlo de non MOS latest ata itum ke PLT tumen ka sign song trok tumen ke sign dai itum theglong elo lasi itum han ali do edetlo lapen kidam tang nilitum ka song hot song ko rapli ka song hot reng ang jang pan itum song don lo a case tame a chuneng si ke jolang February chiklu nilitum arleng pan ta kong long lo lapen e pe ri che plok etpen nilitum ka therak chi bat kok pen e don rap e pai putuman bi kok pen itum che song lo setame labang so ka che song along karbiang long sot kali asam arlu anta huplub lo lapen legislative assembly asam arlu anda me labang so alama bang che thanang kok lo ke che tum han voter list thanang ji polam bang setame labang so ka che song long isia keng kam ki chun bang ke lahan lo je nile tum phan high court along tum lam hoi ki pidam pen tum PIL ki pidam pen labang so action ke long pen court awarding long lo PIL lapen halabang so court awarding ke kopilo ke puke the honorable Guwahati High Court has directed the Karbi Anglong Autonomous Council to frame rules to say that voter list ka silam ajak kong ke council atum si dulu pusi Guwahati High Court penta man ke do man kang tu High Court penta me pachini lu tangte pini arni kopia pot chunche der tuliram rong hang halabang so da langli CM lu lapen pini le thota congress ho lang hola sohut lapen non le thota langli BJP hota CM se chaman lo tangte people of un edet ke claim ke edet ke lain lo mati lasi constitution long ke na hoka tokte je reng ang jang men si che song lo te tum voter list thanun po puta tokte lapen ekeng pen dam mare pen dame itum voter list thanun po puta na hoka tokte sitame democratically